Proses pemasangan taut atau tajur toman. Kayak mati der. Si papa mah der. Kos tangan ada di dalam situ. Panjang mau itu nih rawangan ini. Hah? Berarti berlawanan Wi itu Wi. Aku sebakal. Oh. Ada
Sini kami menggunakan mata pancing nomor 6 lah Del. Ya, sini kami menggunakan mata pancing yang nomor 6. Siknya mati, Bi. Kita pasang lagi guys di sini. Suasana alam. Ada kantong semar. Entah ini kantong semar kah atau apa ini. Coba kalian komen di bawah kalau kalian tahu ini tumbuhan apa. Dari zaman SD baru lagi ketemu sekarang. Banyak semut. Biar sekali umpannya, biar cepat ditangkap toman. Suasana di danau. Ini ular yang kita lihat tadi, ular piai. Kalau bahasa kami ular piai nih.
Entah kalau bahasa Indonesianya apa ini nih. Itulah resikonya. Kalau laut pasti boleh bermacam-macam, tidak semua toman yang makannya. Taut yang kita ini taut punya kita, teman-teman. Cus, boleh guys, toman guys. Anjay. Taut Kita yang pertama berhasil guys. toman guys. Taut kita yang pertama tadi. Sama kita pasang tadi. Hasil guys. Lepaskan ya guys. Warnanya cukup indah. Warna yang indah sekali, teman-teman. Dan baju saya guys. Sama dengan bajunya. Ini bajunya dikasih sama KP Tepi Arut, teman-teman. Guys. Mantap. Buntau. Lambat oh. Bahari semalam kiraku. Tara malam bahari. Bahari ini nih. Strike. Sampai buntau. Lama nggak dijenguk. Buntau. Ku bau kam. Hah? Bawang. Umpan. Bayu. Umpannya yang bawah nih. Tapak engkol kas majik ninji. Sadang mah bos hari ini. Tamit lagi main boleh. Oh, pas semalam sini kah? Enggak ini. Pantulian ongkahnya. Buat 3 mah. Tawet 20. Banyak umpan tak saja. Sampai belah buruk ya. Umpan lain boleh Miji. Bakut ulai rangawan. Enggak sisik. Lais bingtan hidup tuh bi. Baung. Pematian bi. Tapi angkat anaknya biji. Besar induk jari itu. Tipis.